Anak ngorok pas malam harus ngapain ya? Tiap malam dengar suara ngorok si kecil yang makin hari makin keras. Dibangunin kasihan, tapi kalau didiemin bunda yang nggak bisa tidur. Ngorok bikin tidur si kecil jadi nggak nyenyak dan tidurnya nggak berkualitas. Apalagi ngorok bisa jadi tanda ada penyumbatan di saluran pernafasan loh bun. Buruan gercep redakan ngorok si kecil dengan madu Flybi. Madu herbal khusus bantu redakan kebiasaan ngorok pada anak. Kombinasi dari ekstrak daun saga, daun cakar ayam, daun pegagan, dan buah mengkudu di madu Flybi bisa bantu melapisi tenggorokan dan melegakan tenggorokan. Makanya ngorok bisa diredakan. Bebaskan si kecil dari ngorok dengan madu Flybi yuk!